إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, tou ser frer, ser, nou get rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene pou nou dan namaz Isha zordi, sirtou dan premie rakat, imam finn lir Soura Al-Hadid. Enn parti dan Soura Al-Hadid, Al-Hadid ki vedir feray. Soura Al-Hadid, bann soura ki finn revel dan Makka, ki finn o koumansman, dan le debi di soura, li koumans par tasbih Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn kom rapel ki tou sa ki ena dan bann later, lesiel, zot fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "وإن من شيء إلا يسبح بحمد ربه ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Pena enn kiksoz, pena enn, pena enn, exsepte ki li fer tasbih Allah. Exsepte ki li dir Subhanallah. Li sant grander Allah subhanahu wa ta'ala. Li proklam so glwar. ولكن, me selman, لا تفقهون تسبيحهم. Twa insan, to pa pou konpran kouma li fer tasbih la. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ti arive ena zour, mo pa'nn trouv mwa inn gagn letan. Nou pa dir tasbih, me nou dir namaz. Mo trouv mwa normal. Konpran ki bann lezot kreatir, kan nou pran li, pran li mem pou bann zanimo. Allah so kreatir sa. Wi, Allah finn met enn lalwa pou nou, nou pa swagn li, pou nou, nou pa manz li, me selman li, li kone so Rab kisannla li. Allah. Li kone so Rab, se Allah li. Li osi li fer tasbih Allah. Donk sa pou mwa al konpran, kan mo trouv mwa kapav fer eloz, kapav fer tasbih lezot kiksoz, me pou Allah mo pa gagn letan, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, ki ofet pena enn kreatir exsepte zot fer tasbih Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, dan debi sa soura la, li amenn konsernan so bann kalite, so bann sifat, kan li pe dir, "هو الأول والآخر." Se limem Allah subhanahu wa ta'ala ki le premie. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou sa, li dir, "الأول ليس قبله شيء." Allah subhanahu wa ta'ala limem premie, avan li pa ti ena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, kifer? Parski shaytan li vini, li met waswasa dan nou latet, nou dir, "Be sa, sa ki'nn kre, be sa," ziska nou retourn ver Allah. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "هو الأول." Limem premie. Vedir apartir de li ki nou gagn tou bann kreatir vini. "ليس قبله شيء", pa ti ena personn avan li. Li manifeste so kapasite pou li fer nou kone dan sa soura la, ki li konn tou bann kiksoz ki vini, sot depi lor lesiel, ki sorti depi dan later, et cetera. Answit, pran depi kot nou finn tande dan namaz Isha, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يوم ترى المؤمنين نورهم يسعى." Zour kot to pou trouv bann krwayan, zot lalimier pe ekler zot. Ki lalimier sa, ser frer? Zour Qiyama, zour Qiyama, se enn zour nwarte. Se enn zour nwarte. Sak personn, bazan lor so lobeisans, bazan lor so iman, li pou ena enn lalimier ki pou amenn li, pou gid li, pou eklersi li lor semin, ki direksion li pou ale. E pli gran direksion ki vini, ser frer, ser, sirtou, sirtou referans a sa ayat ki nou tande la, se zis avan enn dimoun pas lor Sirat. Zis avan enn dimoun pas lor Sirat, ena ki pou ena lalimier la, zot trouv lalimier la tegn tou. Se de la ki nou al konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan bann hadith kan li dir nou, "بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة." Donn labonn nouvel bann ki marse dan nwarte, ki zot gagn enn lalimier konplet zour Qiyama. Kifer? Parski pou ena enn moman kot ena dimoun pou bizin sa lalimier la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki lir Sourah Kahf le zour de vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala fer enn lalimier sorti anba so lipie al ver lesiel. Vedir bann abitan lesiel kan get lor later koumsa, zot trouv kisannla ki lir sa sourah la. Answit, zour Qiyama, li pou gagn limier. Tousala pou montre nou, ser frer, ser, ki enn personn, li pou an bezwin de sa lalimier la. Me pli gran rapel ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou konsernan kwa? Li koumans sourah la pou montre nou so kapasite. Li vini, li koz zour Qiyama. Answit, ou kone ki li dir nou? "ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله." On dirait kouma nou dir dan langaz kreol, e pa'nn ariv ler. Pa'nn ariv ler. Kone parfwa, si ou trouv ena dimoun, li dan difikilte, leve tonbe dan difikilte, letan ou dir li kouma, e, fer enpe namaz omwin, omwin. Sitan, on dirait ou trouv li dan difikilte, ou pa kone ki fer, ou dir li, e be, pa'nn ariv ler pou to sanz to lavi. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz koumsa avek nou. Pou bann ki ena iman, pa'nn ariv ler pou zot leker gagn enn khushu, gagn trankilite, pou rapel Allah, pou retourn ver Allah, dan lobeisans Allah, pa'nn ariv ler pou leker la gagn trankilite? Kifer, kifer? Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn parmi bann rezon prinsipal. Dan mem sourah, ayat 20. Enn de bann rezon prinsipal. Ki kiksoz ki tir sa frayer pou axirat la, ki kiksoz fer nou pa resi konpran kapasite Allah, pourtan kan li koumans sourah la, li dir nou, "هو الأول", li mem premie. Leres tou sa ki vinn apre, vinn apre li sa. Li mem premie. Mo pa res li imazinn sa, ena enn kiksoz ki blok mwa, kouma nou dir de baz. Se kwa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة." Li aret li an plas. Li pa dir nou direkteman, "O twa ki ena iman, to leker pe gagn anbete avek sa." Non, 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 non. Li amenn li kom enn expoze pou nou. Li dir nou, "O twa ki pe lir sa ayat la, ki pe tann sa ayat la, اعلموا, kone, kone." Ki vedir ilm? Ilm, ser frer, ser, an premie, so lekontrer konpletman net anba, ou gagn jahalat, jahil, vedir enn ignoran. Enn ignoran. Zis lao li, ou gagn zann. Ou gagn zann, vedir panse. Enn kiksoz mo pa konn ditou. Sa apel sa enn jahil. Selman to ena ki arive, mo panse bizin fer sa. Wi, ou sot dan sa lignorans la, ou mont enn tigit. Samem ki apel zann. Mo pa ti konn nanye la. Answit, trwaziem, ou gagn 50-50. Katriem nivo, ou gagn sa ki nou apel ash-shak, dout. Premie, ou gagn lignorans konpletman, pa kone. Deziem, ou gagn az-zann. Dir, mwa, fransman, mo pa tro konn sa bann kiksoz la, mwa. Me selman mo panse, konesans la, mo ena enn tigit la. Trwaziem, li'nn zwe lor 50-50. Katriem, enn nivo pli for, se az-zann. Az-zann, se kwa? Fode nou pran nivo pli ot ki ena la. Nivo pli ot la, se kwa? Se ilm, lakonesans. Sa 100% sa. Donk, 2 plis 2, 4. Lemond sanze, 2 plis 2 ki arive? 4. Sa apel sa lakonesans. Letan mo pe dir enn dimoun, mo konn sa, mo konn sa. Lakoz enn tigit pli gran ki mwa, dir mwa, to sir? Tann bien ki to pe dir la. Donn mwa ziska demin, mo konfirm twa. Mo al bes enn tigit, mo al gagn dout dan sa ki mo'nn fer. Mo al gagn dout dan sa ki mo'nn trouve. Pou nou konpran li dan enn lot fason, mo'nn fini fer wozou la, mwa. Mo'nn fini fer wozou. Shaytan ki fer mwa. To kit enn plastik dan to figir. Mo get sa dout la la. Mo'nn fini fer, mo ti sir mo'nn fini fer, wi, non. Inn et bes enn tigit. Mo ti dan masjid, mo pe koze apre Magrib avek bann kamarad, azan Isha done. Be mo'nn fer wazou, bizin fer wazou la, Shaytan inn dir, anou aswar sa, non, to wazou kapav inn kase. Mo gagn sa dout la. Mo ti sir mo ena wazou, mo al bes enn tigit. Sa apel sa shak. Sa ki apel dout. Parfwa ou pa trouve, ser frer ser, ou fini met lakle dan laport, ou mem ou tourne. Ou tourn pwagne, ou tcheke, apre ou revini, ou retourn pwagne la de kout. Ou pa'nn fini sir ou'nn ferm laport la kan ou'nn tourn lakle la. Ou'nn tourn pwagne la, enn kout ou'nn ale. Be kifer ou revini? Parski ou'nn gagn sa dout la la. Sa mem etap ki Shaytan koumanse la la. Li koumans met sa waswasa la. Donk, pli ot nivo se kwa? Se ilm. Se sa ki 100% la. Answit, gagn ash-shak, ou gagn dout. Answit, gagn kan li 50-50. Answit, ou gagn zann, katriem, e sinkiem, ou gagn enn jahil, enn kikenn ki pa konn, ki pa konn nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, dan ayat 20 dan Sourah Hadid, li dir nou, i'lamu, kone alor. Vedir ki nivo nou pe koze ant sa sink la la? Pa kone, 50-50, oubien konn a 100%. Konn a 100%. Kisannla ki pe koz ar nou? Selwi ki'nn kre dounia la. Li dir nou koumsa, avan sa ki li dir nou, donn to leker la la, ou dire koumans antrenn li pou li gagn trankilite zis dan pans Allah. Koumans antrenn li pou gagn trankilite kan li vinn dan masjid. Pa rod fer li gagn trankilite ar bann lezot. To kone ki fer? I'lamu annamal hayatud dunya. Get ki Allah dir la, li pa dir anna dunya, li pa dir dounia li. Li dir lavi dounia. Hayatud dunya. Vedir to lavi ki to pe viv la, enn, la'ib, enn zwe sa. Wa lahu, enn kiksoz initil, wa zina, enn anbelisman. Ki vedir enn zwe? Enn zwe, ser frer ser, premie kiksoz ki vini dan enn zwe, pou ena konbien gagnan? Enn sel gagnan. Ek deziem kiksoz ki vini, se kwa? Enn zwe zame dir lontan sa. Ariv enn moman, li arete. Ena kikenn depi tipti inn koumans zwe ziska ler pankor aret zwe la. Ariv enn moman, bizin aret zwe la, wi, non? Sa premie kiksoz ki li dir nou sa. Dan enn zwe, konbien gagnan ena? Zot tou zot gagnan sa? Get premie kiksoz ki Allah atir nou latansion. Vedir dan sa dounia la, pou ariv enn moman konsernan dounia, pou ariv enn moman konsernan sa dounia la, tou pou arete sa. Twa, to pe krwar, ou dire to pou fer, to pou fer. Kouma to gagn 60 an, to oblize pran pansion. To pa kapav fer nanye. Kouma to koumans malad, to oblize donn enn lot larelev, to pa kapav fer nanye. Pou bizin arete. Parski enn zwe sa. To pou kontigne, to pou kontigne. Si to pran li dan lot fason, kantite to pou rode lor dounia, ena enn sel ki pou gagn sa, pa zot tou ki gagn sa. Deziem kiksoz ki li dir, wa lahu. Al-lahu dan langaz arab vedir enn kiksoz initil. Vedir mem to'nn gagn zwe la, ki to'nn gagne? E pou nou pli konpran li, mazinn kan ou'nn sort premie dan Monopoly. Konbien kas ou'nn gagne? Konbien later ou ena? Ki li vo, silvouple? Nanye. Pourtan, letan li vinn lor mo later, mo pe dir li la, ena lotel la, to bizin pey 2000. Ok, li pey twa. Apre ki'nn arive, ki to kapav fer ar kas la? Initil, pa initil? Nou, nou pe resevwar kas la isi la. Dan mo pe resevwar la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, malgre ki to pe trouv li la, li initil sa. Ek trwaziem, li dir, ofet sa lavi lor dounia la, wa zina, se enn anbelisman sa. Kone ki vedir zina, anbelisman? Anbelisman, ser frer ser, ou'nn gete kan, on dire, ou'nn fer enn maspin, dir letan li vini, koumans met so lakrem lor la, letan li ekrir, sipa touy ou, sipa, fode ou gete so, letan ou get sa zoli ou. Ofet, pa sa ki gete, eski maspin la bon? Parski ena kouma mord premie kout, ledan kase tou la. Non, pa kone. Me si ou get zis andeor, pa sa dekorasion ki li'nn mete la, ki reprezant sa maspin andan la, la. Dekorasion la, enn lot kiksoz. Maspin la kouma manze. E sirtou aster sa disik ki ou gagne la, la. Ou trouv li vreman pli zoli, me selman to manz maspin la, sa enn lot lame la. Sa ki nou apel enn anbelisman. Enn anbelisman, se kwa, ser frer, ser? Se kiksoz ki atir ou, ki alinteryer, li pa kouma sa kiksoz ki ou trouve deor la. Sa ki pe koz ar nou la, se li ki kre dounia la, ki pe dir nou dounia la koumsa. Lakoz sa, avan koumansman soura la, li montre nou so kapasite. Answit, li koz avek nou konsernan zour Qiyama. Answit, li dir nou koumsa, rod to trankilite zis dan lapanse d'Allah. Parski parmi bann rezon ki pa pou donn twa trankilite, se sa lavi lor dounia la. Be pou to resi konpran lor sa lavi dounia la, atann mo explik twa kouma li ete alor. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer avek nou. Li kontigne, li dir, wa takathuru. E dan rod boukou, fil amwali wal awlad. Wa tafakhurun baynakum, wa tafakhurun baynakum, al-fakhr. Al-fakhr vedir enn kiksoz ki ou dir ou santi ou fier. Answit, li dir, wa takathur. E zot pou rod boukou kas avek zanfan. Kas avek zanfan. Sa vinn bi dounia la. Me la, kikenn pou dir koumsa, me non, ofet, ou kone, azordi zour nou gagn enn sel zanfan, nou gagn de zanfan korek, hein? Be, kot dounia la, ou dire blok nou avek sa de zanfan la. Zis sa de zanfan la. Zis sa de zanfan ki nou ena la. Zis sa enn zanfan ki nou ena la. Konbien nou pe travay, swadizan, pou avoy li aprann la? Konbien, konbien? Letan nou fini avoy li aprann, nou pe fini aste terin tou pou li. Letan nou fini aste terin pou li, nou mem pou mont lakaz la, hein? Letan nou fini mont lakaz la, nou mem pou marye li tou la. Konbien zanfan nou ena selman? Enn sel. Nou pe trouve ki nou lavi dounia pe ale avek konbien? Enn sel zanfan. Enn sel zanfan, zenn. Letan Allah subhanahu wa ta'ala fini met tou sa la, enn par enn, li elabor li devan nou. Li dir nou get li aster. Li dir nou ki konparezon li ete dounia la. Li dir, kamathalil ghayth. Li koumadir lapli, lapli. A'jabal kuffara nabatah. A'jabal kuffar. Al-kuffar isi vedir bann kiltivater. A'jaba vedir zot etone. Ki zot etone? Nabatah. Zot zardinaz. Pou nou konpran sa bout la, ser frer, ser, si ou tradir li literalman, koumadir bann zardinie, bann kiltivater, bann planter, ou dir kan lapli inn tonbe. Ou kone planter, li kont boukou lor lapli sa. Kouma la, lavaler dizour, dan lapli inn tonbe, ou trouv pomdamour inn vinn 100, 120 roupi. Kifer? Li dir ou lakoz letan. Parfwa sa mem letan par lord Allah, li bon, ou trouv legim. Vedir, enn planter, li kone par lord Allah, sa pou zwe lor letan. Be sitan letan la bon, isi planter la, li dir wi. Vedir sa lane la sek la. Pou nou, nou konpran li, ou kone kouma li ete. Fer koumadir ou ena enn pie mang. Letan ou pe rant dan lakour, ou gete, ou get sa de trwa mang ki devan la. Ou trouv li pare, wi, non? Li vinn koumans vinn sorti rouz tou. Me selman letan ou al alaryer ki ou trouve? Ou trouv li ankor ver. Kone kifer? Parski sa devan la, li bat dan porte soley. Letan li bat dan porte soley, enn zour, de zour, trwa zour, enn semenn, de semenn, dan sa flan ki li dan soley la, li paret inn fini mir, wi, non? Ou kas li, ki arive ou? Get ki lexanp Allah donn nou. Kamathalil ghaythi a'jabal kuffara nabatah, thumma yahija. Answit, enn kout, sitan ou dire planter la ti pe kont lor so bann, lor plantasion, letan li get letan, enn kout sa vinn lapousier, li perdi partou. Sa lexanp ki Allah pe donn nou dounia la sa. Sitan ou dire mo pe ena enn bel lespwar, enn gran objektif, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa, enn sel lavenn kase dan mo latet. Mo res lor lili touletan. Tou fini anplas. Li lwin pou nou al konpran sa, ser frer, get lopital kote ar nou. Li pa gagn mesaz, li pa gagn mail, li pa gagn nanye sa. Dan 2, 3 zer tan, to lavenn pou kase, li pa gagn nanye sa. Ti bien parey kouma nou mem, pe koze, riye. Enn kout sa nek kase, so dounia fini an plas. Sa ki Allah pe dir nou, ser frer. Answit, li dir nou, وفي الآخرة عذاب شديد. Aster dan axirat pou ena pinision, oubien pou ena pardon Allah. Li terminn ayat la par li dir, وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Li dir, وما الحياة الدنيا, sa lavi lor dounia la, se enn mata. Mata, se kwa? Se enn marsandiz. Al-ghurur ve dir enn kiksoz ki ale. Kone ki ve dir enn mata? Mo al Lasinn, mo get marsandiz. Marsandiz la pa pou mwa la. Sinwa ki'nn fer sa. Mo pran sa ar li. Mo avoy li Moris, mo dedwann li Moris. Li vinn kot mwa. Ki mo fer ar li? Ayo, to kone pou mwa, mo gard li pou mwa. Non. To pou bizin donn sa grosis. Grosis pou donn sa kamion. Kamion sa pou al livre sa dan tabazi. Tabazi, lerla klian la vini aste. Ou gete komie lame sa inn sanze la. Sa ki Allah pe dir nou. Sa lavi lor dounia la, li koumadir enn mata sa. Azordi to ena li, demin ki'nn arive? Ena dan lame enn lot. Ghurur, vedir li res ale sa. Komie dimoun nou ti tande ti lao, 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 enn zour ki'nn arive? Komie dimoun dan sa fami la, zame nou ti atann ki zot pou monte sa. Azordi ki'nn arive? Lavi dounia la mem koumsa. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li, ser frer, ser, li dir li koumadir enn mata, li koumadir enn marsandiz. To poz li la pou enn klian pou vinn pran li. Sa klian ki vinn pran li la, li pa pou gard li, li pou revann li ankor, li'nn aste pou li al vande, pou li gagn profi lor la. Vedir li pe servi sa, li pe servi sa. Enn kiksoz ki pe servi, ser frer, swa ou servi li pou axirat, swa ou servi li pou dounia. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, zis avan li terminn ayat 20 la, li dir nou, dan axirat, ena pinision avek ena pardon Allah. C'est à la personne de voir, nou retourn lakaz, nou get Soura Al-Hadid, ser frer, ser, kot Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa ki nou finn tande dan namaz Isha.